txoj kev kawm ntawv no nws kuj tsis yog nyuaj heev, kuj tsis yog yooj yim. Yog hais tias leej twg muaj lub siab npuab tiag, yeej kawm tau. Tab sis mas yuav tsum yog muab nws lub neej txoj sia ntawd cob cog kiag rau txoj kev kawm. Ib yam nkaus li nej tus me nyuam uas nej yuav lub game rau, dim plaws mas nws txav kiag mus tua game xwb puas yog? Thaum chiv thawj nws tsis txawj tua tab sis mas vim hais tias luag muaj cov score qhia hais tias nws tua keej npaum cas no ces ua rau nws muaj siab na, ces nws tua tas zaj tas zog thaum twg nws tau top score ces nws tua yooj yim heev. Kev kawm ntawv los tib yam nkaus li ntawd. Yog hais tias nej tsis paub cob qhia nej cov me nyuam ces lawv ua si xwb cov. Nim no nej pom lawv cov grade pem tsev kawm ntawv hais tias tau A tau B ces nej tias kawm tau tau lawm ces nej tsis cob qhia ces nej tus me nyuam poob qab. Nyob tom tsev kawm ntawv, lawv tau faib cov me nyuam kawm ntawv ua pab ua pawg. Thaum cov nais khu ntawd los mus xeem cov me nyuam ntawd mas lawv muaj faib ua pawg ib, pawg ob, pawg peb, pawg plaub. Cov keej tshaj plaws lawv tso rau ib pawg, cov keej uas nim no hauj siv tso ib pawg, cov keej pes nrab tso rau ib pawg, cov tsis keej txwm tso ib pawg, lawv qhia raws li pab pawg ntawd xwb. Ces nej tsis paub, nej tus me nyuam poob rau pab pawg uas kawm tsis tau ces nej txog txij nej paub ces lig lawm. Ces qhov no yog ib qho tseem ceeb uas txoj kev kawm ntawv nej yuav txhawb nej cov me nyuam. Qhov tseem ceeb tshaj plaws yog nqe ib rau thaum nyob rau kindergarten rau grade 6, rau qhov luag cov neeg tshawb fawb luag yeej pom tseeb meej meej hais tias niam txiv no yog thawj tug xib fwb ntawm yus tus me nyuam. Yog hais tias nej tsis pab nej tus me nyuam cia mus kawm tom tsev kawm ntawv xwb, yeej kawm tsis tau npaum li nej lub siab xav. Mas qhov no nej yuav tau xyuas nej tus me nyuam kom nruj ib yam li nej tu tus qaib coj los sib ncaws. Nej tu yog nws ncaws tsis zoo mas nej yuav tsum nrhiav tshuaj nej tu li ub li no coj mus xob tas zaj tag zog kom nws ncaws tau zoo, nws thiaj li ncaws tau zoo. Nej tus me nyuam yog kawm tsis tau nej yuav tsum xob npaum li ntawd thiab nej tus me nyuam thiaj li kawm tau. Yuav ua cas nej thiaj paub tias nej tus me nyuam kawm tau thiab kawm tsis tau? Nej yuav tsum tau mus muaj feem mus nrog tus nais khu tham, xyuas seb nej tus me nyuam kawm nyob level twg. Tsis tas li ntawd los tsev nej yuav tsum control nej tus me nyuam cov homework, xyuas seb nws ua homework puas tau. Uas yog ua tsis tau txaus pab los pab, yog nej tsis paub, twb muaj kwv muaj tij muaj cov hlob nej kom pab nws thiaj li yuav ua tau. Ces nej qhov chaw nyob yog ib qho tseem ceeb yuav pab nej tus me nyuam kom kawm tau ntawv. Yog nej mus nyob rau khub mas muaj neeg coob coob es me nyuam tawm ua si nraum tej xwb ces nej tus me nyuam yeej kawm tsis tau ntawv rau qhov tias nws lub siab nyob rau cov phooj ywg yuav ua si ntawd xwb. Nej yuav tsum nyob rau tej thaj tsam uas neeg nyob ntsiag to, ces thaj tsam ntawd yog neeg zoo luag tej me nyuam los, nej tsis cob qhia nej tus me nyuam los luag cob qhia luag tus me nyuam ces nej tus me nyuam mus kawm ntawv tom tsev kawm ntawv ces nrog luag tus me nyuam uas kawm tau ntawv zoo ntawd ua phooj ywg ces tus phooj ywg ntawd qhia nws thiab ces nws thiaj li caum cuag luag. Mas qhov no yog ib qho tseem ceeb. Kuv yuav tsis muaj sij hawm ntau piav tab sis nej xom cai kuv qhia tau rau nej raws li kuv txoj kev kawm, rau qhov kuv qhov major yog International and Multicultural Education. Mas no txoj kev kawm nej yuav tsum me nyuam uas kom lawv mloog lus, lawv thiaj li kawm tau. Lub sij hawm thaum grade 1 rau grade 6, grade 7 mus rau grade 8 yog ib lub sij hawm lawv ua peer pressure no, uas nws muaj phooj ywg los mus nrog nws ntaus phooj ywg ua tej yam ub yam no ces qhov ntawd yog qhov uas nws yuav tsis mloog lus lawm yog tias nej tsis cob rau thaum yau. Yog nej xav kom nej tus me nyuam kawm tau ntawv mus rau college, university, nkag rau grade 9 nej yuav tsum pib control nej tus me nyuam thaum ntawd lawm, rau qhov tias nws cov grade yog ib qho uas thaum nws apply mus rau tom university lawv yuav saib tseem ceeb. Nyob rau high school lawv muaj ntau level tso nej tus me nyuam nyob rau hauv thiab. Ib co yog cov kawm tsis tau kiag lawv ua shelter, regular, uas yog advance, ces mas no lawv muaj GATE program, muaj IB program thiab. Tej zaum nej ib txhia nej to taub txog, nej ib txhia nej tsis paub txog hais tias lawv cov program yog dab tsi. Ces yog zoo li no ces nej thiaj li poob qab lawm.